Saonari tauji ma muse marnida angka catatan-catatan na boi tabaen laho pamorahon turpukta sian Johannes bindu 9 ayat 35 sahat ro di ayat 41. Gabe jamita ma on di hita andigan. I ma di ari Minggu tanggal 19 Maret 2023, di Minggu Letare. Mauliate ma di siparade sermon, nang pe so adong tanggapan. Ndang pola gabe mangorui semangat ni siparade sermon ate. Mungkin ala naung tangkas do sude di angka parhaladoanta na ro, manang na so tangkas. Dia do nuaeng gabe so adong, mamang nga pos roha naung tangkas do sude ate. Ah, i ma. Iya, jadi memang ndang apala maol antusanta turpuk i sian peristiwa na dipamalum Jesus sahalak na mapitung sian hatutubuna. Sahat ma hita tu bagian akhir ni turpuk i nangkin rupani, songon na ibaen ni siparade sermon dison, bagian patoluhon ma i, i ma dialog percakapan Jesus dohot naung malum, naung marnida muse, i ma sahalak na mapitung i. Jadi holan melengkapi nama hami, na parjolo naeng dohononnami, nangkin andorang so sahat hami tu sermon on, mamasumasu sahalak anak dohot boru ni hurianta. Alai di pamasumasuon i adong sada kesadaran na dapot ahu tiba-tiba, ala pas tukar tintin, tukar cincin, hubuka, naeng pamasukkon tintin i, boruboru i dibuat tintin naung gelleng. Ba, hudok, sala do i. Nga pasti umbalga na tu bawa kan. Gabe grogi halak i. Hape sasintongna naung gelleng do tangan ni bawa i sian tangan ni boru i. Ada satu kesadaran diri bahwa sesuatu yang kita anggap benar, walaupun itu sudah benar secara umum di hadapan manusia, di jolo ni natorop nang di orang lain atau di masyarakat dan di mana pun, juga tidak bisa kita pegang sebagai suatu kebenaran mutlak. Ternyata bisa berubah. Ala na taboto jala tapeop di pikiranta, sai umbalga do tangan ni, jari ni bawa sian boru. Ai i do na umum, itu kebenaran umum menurut pemikiran kita. Tetapi itu pun bukan suatu patokan sejati. Ndang songon i torus. Ada masanya kebenaran yang kita anggap benar itu ternyata terbalik. Nah, di turpukta on sada ajakan perubahan pola pikir. Asa muba pikiran. Unang terkungkung, terpenjara di tradisi-tradisi yang lama, pola-pola pikir lama yang menganggap itu sebuah kebenaran. Didok siseanna i do parjolo. Aha ma dosa ni baoa an, umbahen na gabe santabi mapitung sian na tubu. Dibongkar Yesus pemikiran mereka, ia na masa sisongon i. Tadok ma jo, aha do istilah lain, difabel do tahe, difabel do, difabel, kekurangan, ndang ala ni dosa. Hape pemahaman ni halak i, pemahaman lama, segala dosa akan melahirkan cacat dan hal-hal lain yang tidak sempurna. Alai ro Jesus mandok, ndang ala ni dosana umbahen na songon i hatutubuna. Asa patar do harajaon ni Debata. Molo tabereng urutanna kronologi ni turpuk i kan, urutanna taida ma songon i. Asa patar do harajaon ni Debata. Berarti pintor tek pemikiran lama yang menganggap bahwa dosa mengakibatkan sesuatu kekurangan dalam hidup manusia secara lahiriah tidak benar. Ndang dosa. Dirubah marhite panorangion dohot na masa na dibaen ni Tuhanta Jesus Kristus. Demikian juga dengan, tadok ma jo kritikan pola-pola pikir yang lama dengan orang-orang Yahudi yang ada di sekitar orang yang na mapitung i. Ya. Jadi mereka terkungkung dengan pemikiran-pemikiran yang lama, kebenaran-kebenaran lama tentang dosa, tentang banyak hal, tentang na mapitung, na cacat, difabel dan lain-lain, ya begitu. Alai marhite turpuk on, songon tamba ni hatorangan na pinatorang ni siparade sermon nangkin, taida ma, ternyata haporseaon, hata na mandok ahu porsea, ingkon do mangihut hamubaon ni roha. Marsomba do na mapitung i tu Tuhan Jesus Kristus. Jala dibongkar ma muse pola pikir ni natorop, mapitung do ibana secara lahiriah, alai marnida do anggo rohana. Maka yang terpenting bukanlah lahiriah, bukanlah badani, tetapi adalah roha na porsea. Nah, i do umbahen na didok nangkin di turpukta i muse didok, ia na mapitung gabe marnida, na marnida gabe so marnida. Ala ni tangkang ni roha nasida. Maka yang paling penting juga dari nats kita ini adalah perubahan pola pikir. Way of thinking ninna. Jadi haporseaon selalu melahirkan perubahan pola pikir. Menghakimi. Nah, didok halak Jahudi, ai dohot ma hami disi. Ya. Semua orang mengklaim diri bersih. Semua orang mengklaim diri ndang au i. Kan i do? Semua orang menunjuk pada yang lain. Jarang orang sikap sadar diri. Semua menunjuk pada yang lain. Ai tung dohot ma hami disi. Alai dipaingot Tuhan Jesus. Anggo buta do hamu, ndang mardosa hamu. Alana marnida do hamu, gabe hot ma hamu di dosa, ninna. Ternyata taingot ma muse. Molo alani santabi simanolongkon do au mardosa, hubolongkon ma i. Undenggan do au masuk harajaon ni Debata na so marsimanolong. Molo tanganhon do mambahen au mardosa, waduh, undenggan ma, diponggol ma i. Undenggan ma au masuk harajaon ni Debata so martangan daripada lengkap alai masuk tu paruhuman salelenglelengna. Jadi i do. Ada di sini sikap penghakiman, pola pikir lama. Ah, itu juga masih tertanam di kita, di hita saonari. On do na sintong, on do, on, ingkon songon on do, ingkon songon on. Nah. Mungkin ndang mapitung hita secara jasmani, alai di partondion mapitung do hita. Ala sikap kita menunjukkan demikian. Masih ada sikap-sikap menghakimi, sikap-sikap menganggap diri paling benar. Ai ndang dohot au disi. Nasida ma i. Dohot do hami disi. Jadi perjumpaan dengan Yesus melahirkan apa? Nangkin, patubuhon haporseaon, dohot marhite haporseaon i ma tubu las ni roha. Tidak terbeban lagi dia dengan apa keberadaan dirinya. Molo dung porsea ibana. Maka intinya adalah porsea itu akan merubah pola pikir, merubah cara pandang terhadap banyak hal. Jadi perjumpaan dengan Yesus, perjumpaan dohot Jesus, patubuhon haporseaon, haporseaon na patubuhon las ni roha. Sebab dia tidak terbeban dengan apapun. Sebab dia tidak terbeban dengan penilaian orang lain. Kan i do? Ai di Mazmur di epistel annon, idaonta ma i, pasal 5, bahwa godang marsogo ni roha tu ibana. Godang mangkatahatai ibana. Gabe moru ma las ni rohana. Alai dipasahat ma i sude tu Debata. Nah, orang yang sudah merubah pikirannya, yang sudah percaya pada Yesus, dia fokus pada Kristus, pada hal yang baik, ndang apala paringkot tu di mana, aha do hata ni jolma tu au, aha do hata ni dongan tu, karena penghakiman banyak. Kita tidak bisa mengendalikan orang lain. Dung dipamalum Jesus na mapitung i, wah, ipalao do ibana kan? Ipabali do ibana. Alai ndang hasundatan halak mangkatai na roa maradophon hita. Alai unang fokus tusi. Fokus ma tu haporseaonmu. Marhaporseaon na togu. I do hupikir hami inti ni turpukta on. Jadi malum ma hita sian pola-pola pikir lama. Haholomon ni pikiran yang tidak terbuka. Maka harus lebih terbuka pada hal-hal yang benar sesuai kehendak Tuhan. Songon na dohonon i kan, bahkan kebenaran yang sudah kita pikirkan juga kebenaran untuk semua, ternyata pada suatu saat dia bisa berubah. I ma hupikir hami tamba ni hatorangan naung pinarade ni sibaen sermon di hita.